paklong kamalong kacepaw kamay kan Dipu District Jelalong Vidya Singh Terang Aprantam Jul BJYM Pen Uttar Borbilalong Buda Butung Kesengdam Kardong Pinikarbing Long Life Adap Abirta Long Pen Nelisami Juli Baby Nonarjay Tha Birtang Ton Pen MLA Kilik Nangkate Bog Bomajok Ratchari Asong Atum Amethang Asong Kachepa Haijia Phanpura Dode Sangsi Mai Kapadupon Bomasonsi Korkanthi Constituency Paklong Kamalongta Kachepa Ogamai Kepadupon Kidamtang Paikuri ni Payingkoi Rahini Arni Anarlo Porpai Isi Malom Korkanthi Constituency Kaparlo Paklongkam Sakti Kendra Pen Chepatir Piponsi BJP Amaipi Pangnipon Korkanthi BJP Mondala Maipu Doloi Inti Kachapahempu Amayalong Aluhi Sarpo Aman Pen EM Raju Tisu Chetongdul Anparta BJP East Karbi Anglong Chunbang Dilip Ronghang Korkanthi Mondol Chunbang Thonsing Ronghang Chunbang Chondro Inti Atung Pendanglo Penangan BJP Along Kacherabduna Bangpu Bangpiatung Chetongdul Mayalong Bang Rumpet Bang Pokebrakli Abang Pu Bang Piatum Kaprek Ratchari Asong Pen GOC BJP Along Chepa Obdumlo Alang itu Methang Asong Aphan Aning Kachethe Kawi Lapen BJP Arachari Asong Atum Kachari Pon Kimi Lapen Kaching Thuramo Kiklem Pon Kiteglong Joksi BJP Along Chepa Obdumlo Pusi Ninjepon Mayalong Alohi Atum Pen Lamthi Kejai Pon Ki BJP Sarkar Ke Kaching Thurasai Kiklem Kilak Ledera Sarkar Lasi KAAC along CEM Tuliram Longhang ke Japon Lin ke Mesempen Kaching Thuramu Klempon Bomnu Pusi Thanpon Paklong Hawar kapre political party leaders atung local leaders atung bang Niltum Bharatiya Janata Party local committee to man contact lo je BJP party long sinil tung nang join ning tung benda nang join nung ji fansi siglo lasi Niltum Han Prabjin pe labang so sai bang mane nang tum deng nang jil Niltum Han labang so nang pa join dun ji labang so war sai bang nang pinang ji walang ni tungin bensi khobor nang piglo la so teng si local committee tum Bharatiya Janata Party local committee tum bang mandal committee tum han than bachini namlo lasi mandal committee tum adina tarik alang litum kithigateng bensi pini pathiklo Vidya Singh Terang Police Custody Along Amat Apran Kiram Joya Puthak Ahema Sorlapen Adonara Batung Manghu Prongprangsi Vidya Singh Terang Apran Kiram Nang Joya Puthak Klarda Alam The Long Nang Ji Pusi Ahema Soratum Kihang Paso Socheng Dhenta Constituency Kaparlo Rongagora Arlok Longkoi Tiso Arong Amekar Vidya Singh Terang Phaikoni ni Phainkora Isi Arni Dipu District Jail Along Amat Apran Damjulo Kopi Koson Penoni Alangli Kopai Kelang Nopen Apran Damjulo Setami Nona Banki Ahema Solapen Adon Arabatumki Manghu Prongprangason Si Donanglo Kachini Dunatenke Kalidang Vidya Singh Terang Alangli Phan Bang Kachulangun E Lapen Lamki Lampong Kapabon Penanjok Penangan Aningkan Kes Chedananglan Bonda Kedamtang Ningkan Suri Hinira Kresir Kep Aningkan Alangli Dipu District Jelalong Chethap Nangkoklo Non kamang humeme alam bangki Vidya Singh Terang Koson bensi Apran Kidam Nang Koklo Jongsi Keso pensi Apran Kidam Nang Pulote Kopia Phansi Ahema Soratum Phan Biuta Pipedetlo Laso alam pen Non Ahema Soratum ke Klar Dak alam the Chining Tung Duglo Pasali SPP Antani na peni Tumso nili hem abang kabe apite sek nili hem Keto ke thak la ningkani sivet ta ni don ni rap ako kecuram chorong hijoram hai apreng arbutani situ tekin na penon nili supu akleng phanta admission
pendang lok aku lanot phi pendang lok enison antani li chisik thek thek pin la na sini li hala ka churam apeng antani li thek pin lang la pen li chorang po ani si ningkani si pen la phil tin li chorang po sin la hai apeng ar bos tan ni mo hema chorang no po te em jongda chute lo pen che Nili tuma pherang ke pen ka homre da mahut achor la pen ahema soratum nangka chuning ri duna tengke KAACCEM tuliram rong hang pen EM kache rong pipiatum Diphu district jelalong la so phuthak patar lipsi klar dak alam thi kapalong ji aphan nangrap dunang ji pusi kachuning ri patopong Kalidang bida sing terang jelalong ki doi sek nilitum kichu mobi joini bangalong kachoram chot atangkata non ki kachitu mobi kamatha ibidi jut koklopusi achor kadom singnarpi ningdu kalam the jepaklang ponsi KAACCEM tuliram rong hangpen EM kachi rong pipiatum nangrab dun brek tha puta kachuningri padopong Karlitang bida sing terang arong kachi boyahut apisu asomar lapen angjera tuma phan chepamo tekang Rong mong bepen lop sing terang Karbiang long live Langhin BJYM Yuva Morcha pen Patirpi Ponsi Uttar Borbil Block Lakha ke Thong Polling Station Lakha Pharoi Sirap Ho along Puthot Akimi Budabutung Kesengdam 2 Kiram tang phai kuni ni phai ko rahini arni ada por phai kre isi malompen Langhin constituency ka parlo Uttar Borbil polling station Lakha Pharoi Sirap Ho along BJYM mate Bharatiya Janata Yuva Morcha pen Akimi Budabutung Keseng Padodam Keseng damahut Langhin BJYM amaipu Dhoniram rongpi pensi mai chari ponlo Lapen bangso amayalong BJYM is Karbi Anglong District Committee Dunmaipu Jiten Be Langhin BJYM Dunmaipu Sonteswar Hajoari Langhin BJYM Kongchunbang Roman Brahma Pendanglo Penangan BJP Klembang Pubang Piatum Chetongdon Langhin BJYM amaipu Dhoniram rongpi kaninje tengke ilitum yudatumta non nangkeleji MLA kilikahut ke ongdunga vote pen BJP asong kapahai ponjia phan ke claim kedam chepaduk ponang puposi ningje lason taksi EKADC BJYM Dunmaipu kaninje tengke non ki khibom BJP a sarkaratum yuda phan setami ke ongdung askim dengpontang lasi chirap cheto dunra ale mate awar side chu enangpo lapen ke pathua hin punon ke chare hin punon kadure dera hemtun lo kacharli osomar atuma phan scholarship ta akerabdo lapen SHG atuma phanta joy kepen loan awar side piponlo lasila pusona sarkar mate asong alongsi ilitum chirap cheto dunang pupusi ningje Langhin pen sarpangring tigathar Karbiang long live Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangpen MP Horen Singbe Kapen Khara Tengpen Phaikuni ni phaing kora hini arni Lumbajong constituency BT Phangkrong Thom atowar kachetogalong 20th Battalion CRPF Commanding Officer RD Jenny Analpen Rat Greater Diphu Bazar Committee Maipu Tingkreng Rongpi Atompen Kesang Hem Ingpusi Rong Araratuma Phan Solar Light Ingpu Pipon 20th Battalion CRPF Atumpen Bithi Phang arong arara tuma phan matha ponsi hong kebar ji ahut munit hijan kaching hong lapen gari motor kachong hong ahut kesang ahem lapen ajo kangting sirenga por ahut kapathi angja phan pura kesang ahem pen solar light piponlo bangso ahem ki kim kerang patang ponsi kedam tang phaikuni ni phaing kora hini arni commandant Jenny Anal Penrat Greater Diphu Bazar Committee Maipu Tingkreng Rongpiatum Ingpu Pidamlo Lapuson kaching thoravar sai kangpu pona mayalong rong kripli arong asaratu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram rong hang lapen MP Horen Singh Biatuma phan sarthi ing hipen boisa khuti lapen sarthi terangarong anparta khorsing terangarong kachilenga towar langtuk khan rongker karkria hem lapen longlia pata hefui setami pinpur alu epak panosi tingkreng rongpi arideng pidunsi CEM pen MP alongan kapale damjia phan rongpi sangho arideng ibajildo Bangso ahu 20th Battalion CRPF Commandant Jenny Anala Himpen Kaching Thuramo Kebangji Lang Army ke Klempon Kabor Ijilang Aphan Chechak Tekangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Aphan Setami Kaching Thuramo ke Klem Kedam
ke prap parpi ke puthak sitami choro tikang News Desk report Karbing Long Lai Tang di pinya Adap Abirta ke lapan siang tonik lo domi thak mi arni kimi